Sèm los eritièrs d'una cultura qu'es estada al siècle XII, al siècle XIII, la basa de totas las culturas europeencas. Es pas normal que l'istòria de nòste país ne'n parle pas. Ieu me rapèli aver legit e après sus mon libre d'istòria en dient que i aviá dins l'Albigés quauques eretiques que volián far de mal al Papa e al brave rei de França, que lor avián mandat aquí aquel Simon de Montfort, lor fotre una crana tanada perque se tenguèsson tranquilles. Aquò d'aquí es anormal, aquò d'aquí, ieu dise, es escandalós, a la limita, de tractar tot aquel monde, tota aquela cultura d'aquel biais. Pensi que es pas normal. Lo president de la Republica passat, aquí, Francés Mitterrand, aviá parlat de reparacions istoricas en aquel nivèl, çò qu'èra una bona causa. Çò qu'es regretable es qu'a pas fach res, el tanpauc. E qu'es demorat al nivèl de las bonas intencions, pareis que l'ifèrn es pavat tanben de bonas intencions, mès cal veire que lo rei republican Francés III, e ben, a contunhat la politica centralizatriça qu'aviá començada lo rei de França, Francés Ier, amb l'edit de Villers-Cotterêts.